tako tamni bagay ring mani tamno tiya away khlana musung. Puilano sini kathang kai torno hambai tei bo hambai maro sini bo media person ngai ani nukhungo phai tini visit khlaipai mani bagai te ano kok thaisa thaini sanani bo bisingo lukorok ni thaniwo tei joto dofarok ni thaniwo o kokno ang sanani bagai norok ni thur theke norok ni bisingtei ang kok sanani sep mangkha ang norok no ringmani eba nuhun mani wngkha omo hai thanai 1 tarik 9 mas 2024 ang kaisa jagao visit o thangai tongmani ani nukhung ni mai khopsa chawi nukhungno yakarei ang kaisa mane ishwar ni eba kaitoni samungo ongkhorei thangmani yagulo 12 tamani yagulo kaisa ani nukhungni tei kaisa gotna no tei kamini lukurok tei kwbangma kami basirok ano sarka nini hik kaisa mane sexual khoroksa Omit Deborma hnei bumung o chwla bai sexual tongoi bolong bisingo sungromui tui phaikha gaboni bagai tamo khlaiman hingke ang saka kisa naisingdi ang phaimani yagulo je nangmani khlairayano hwnui nai borok ano ringoi borok ani kokno respond ui nahaka nahamani yagulo telamurani andaro klaijak Omit Deborma te bufani bungkai Uttom Kumar Deborma borok sexual relationship o oboiddo mane sikla tongo hnei sin kok borok baikhe sao borok 1 year kakhanei borok joto luku bai sini biskango borok kok saka kok samani bisingtei ang khoroksa kaitoni borok wngoi kaitoni samung tangnai wngoi ang abono nakarei accept khlaioi prai sarikni 5ta tamani jorao joto o salaimung panda muthubui rikha muthumani yagulo ang ani hikrino ani nogo tisokha tisokmani yagulo taini phungaioi prai 2 tarik klaio 2 tarik 9 mas 2024 ani bwkra tei bwkra jwksong phaioi borokno sak hamo kisa klangoi sak narinani hnei ano kok riui kok kwchar klangkha klangmani yagulo borok ano sapiro norok dakti khe ayangni joto manui khwnui rok tui ani kami bwkhak lamrodi hwnui ano kwcharkha ang baido khlaikha omo borok ni je samani moteo ang thikbabe wan sugui no thangkha thangmani thik jorao borok sao je bini tam hinsane ani logisong borok sao nung ang bai separate sidi kak sidi te nini seraino nung tlangai thani obo ang bai manmani bwsaya hwnui samani bisingtei ang bolaisi kirimani bisingtei de omo hai kok sai tongo hwnui ani serai KG2 o pori tongo hingke porarok lekha porarok nosto ngana hnui ang nogo kifili tui phaikha kifili tumani yagulo tabuk usuk jora tabuk 2024 January wngui tongha borok tabuk phano ano kuno kok saklaimung kwrui bai tabuk saimankha je kubui kokno no ma sanai kubui no kebo phano phobui toni maya kubui no ma sanai Kumarghat Lechu Bagan hwnui kaisa jaga tongo jaga ni chwlabai borok mane merit khlainani bagai kaijaknani bagai nukhung khanani bagai family khanani bagai borok kok lamchaplaikha kok lamchamani abo ang bahaike angayango procharo khai tongmani bisingtei angayango saimankha hingke ang naimakhe omose main kok hingke angase kok kolokhoi sanani thaya ang naimakha omose tumung bo kakna phanongkha nukhung khana panongkha tumung nukhung khana thangke bo ang kuno separate bo khlaijakya kuno ekta parani kuno saki potro tei kaklaimani kuno separate bo kwrui kuno kisu kwrui ang kuno kaklaimani kuno proof kwrui ga aboni bagai bahaike o Bharat borsho o kok te lukubasi rok ni thani bo ang nayo tamokhe omo hai rider rok toro tong na kwdak kwrui abo kisa ang lukubasi rok ni thani wan suknani bagai ang o video ni bisingtei madhyome ang sanani muchungo tako Busungkha kaijakmani nang kaijakma ang 2019 so kaijago 2019 hingke ang 2019 ni December mas 21 tariko no ani sarai achaikha yagulo ano ishwar khairokjagoi ani khoroksa cherai tabuk prai 4 year choli tongo ani cherai ni running ani cherai ni bumungkhe Esther Deborma o cherai tabuk ang baino tongo kintu bini buma kwrui ang thikbabe bono palito khlaimaya thikbabe duty khlaimaya tamo hingke ang yaksiyagra ongkhono nango chwla borok ba haini bagui ang bini somosto duty no ang palon khlaimaya dabo nung tam nai dabo nin buri no nung tisa phaiga hingkai nung accept khlaina haida tabuk ani logisong no to ang taisingno saiphaikha gobangma shastro o Hindu shastro panongthun Bible ni shastro panongthun
kene kaisang mani abo tei kebo sekaknani bagai ongoi maya hini sao abo ishor bai swnamjak tei ishor bai dagijak abo luku bwskango swmai tangjak ge haini bagai bo mistake khlaipano chaya khlaipano bini kha repent wngkhangkai poriborton wngkhangke ang bono tai bisa nukung khanani bagai chiroknani bagai ang baidyota tongo bai daw ni bomong sabari ani bumungke Onoljit Debborma ang khoroksa somaj seba khlai tongo te aroni bisingo pano ani address sinimung thikana jaga hangke tei haising village ni andaro khobjak te kamini bumungke Tingoria Khwai district PS hingke Kolyanpur post office hingke Pakla Bazar bai ni login khai ani logini bumungke Santorani Debborma bini block hingkangkai Salima Ardi block te PS hingkangkai Kochusora hingkai bini post office hingke Jamthung Para hingkai Tuidu kami monotui nung obonotui to mobile ni kokduk ni bisingti bo kok salaikya te ang sakbai thangoi bo aro ang kok saikya kintu oboni soi mane ani naimung abo ungphaili ataiko ani je naimani mote okroi borok ni naimani alada taiko boyang ni kamini borok side man bai kamini borok eba lukuni society ni borok hingke to obono saimeya hwnei no ang wansugo te khoroksa khorokni rokno ang swngui bo naikha borok sao nini to nini si mistake hnei prochar khlai tongo tamoke nang jaga jumi property ni lube bai nini burino boi togoi se bo baidyo nokni ongkhoroi ma phayo haini ngei se ma phayo hnai omo hai prochar ngui tongkha awai khlai tongo omo haike ano kok silchai tongha tako Raida saiti kajagi tong hangkai nin burino te khusa solar omo hai tumung omo hai ngui no tongo hingke obo ang baidyota step mana hanai ang mane aini bisingte Bharat সংবিধান no swijak tongo kaisa kaijak mangkha abo tamhinai dharma granth bo swijak tongo kaijakma abo haino ereng ya hingke ani to joto proof tongo proman tongo saki tongo tei document bo tongo obono tei aini bisingte ang tamo khlaiman ang yapri senai tako